¿Cómo suena la soledad? ¿Cómo suena la soledad? Pregunto, y espero una respuesta. ¿Acaso como un sollozo, escapando con una película? ¿Acaso como una lágrima, rodando con una cebolla picada? ¿O como alguien a las 4 a.m., repitiendo el mismo video? ¿O como alguien a las 4:05 a.m., escuchando la misma canción? ¿Cómo suena la soledad? Vuelvo a preguntar. Y sigo esperando una respuesta. ¿Cómo? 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 ¿Cómo suena la soledad? Pregunto. Y espero una respuesta. ¿Cómo suena la soledad? Pregunto. Porque ya no oigo. En tu oído, ¿cómo suena la soledad? Escúchala en el siguiente silencio.